everyone, welcome to Daily Newspaper Simplified. আজি আমি লৈ আহিছো কেইটামান গুৰুত্বপূৰ্ণ বিষয়। So আমাৰ টপিক কিটা কি হৈছে landslide and sub-categorization of SCs. So let's see. So এইকেইদিন আমি পঢ়ি আছো ৱায়ানাডত হোৱা লেণ্ডশ্লাইডৰ বিষয়ে কেনেকুৱা এটা শোকাব দুৰ্ঘটনা এটা হৈ গ'ল হয় নাই কিমান মানুহ ঢুকালে এতিয়ালৈকে ডিজাস্টাৰ মেনেজমেন্ট টিমে এতিয়ালৈকে বহুত মানুহ বিচাৰি পোৱা নাই ওকে সো এই বিষয়ে আমি পঢ়িম আৰু আমি এতিয়া দেখিবলৈ পাইছো যে আহি থকা এক্সামবোৰত ডিজাস্টাৰ মেনেজমেন্টৰ ওপৰত কোৱেশ্চনৰ যেটো ওয়েটেজ হেতু কেনেকৈ বাঢ়ি গৈ আছে হয়নে সো কেৰালা সোৱান এণ্ড লেণ্ডশ্লাইডৰ ওপৰত আমি পঢ়িম এতিয়া so landslide in Wayanad district have claimed over 200 lives with the death toll containing to rise etialoike manuhor mrityur hoinkhatu barhiye goi ase thick slush and debris are hindering rescue efforts making it difficult for teams to search for trapped victims and bodies so কি হৈছে যে ডাট বুকাৰ কাৰণে আৰু ধ্বংসাৱসমূহৰ কাৰণে এতিয়াও বহুত মানুহ বা তেওঁলোকৰ মৃতদেহ বা যিখিনি ভুক্তভোগী আছে তেওঁলোকক এতিয়াও বিচাৰি পাবলৈ সক্ষম হোৱাই নাই সো কেনেকুৱা এটা হুকাব পৰিস্থিতি হৈছে তাত ক্ৰিয়েট হৈছে হেতু আমি বুজিব পাৰিছো হয় নাই সো Madhav Gadgil. Okay, so ecologist Madhav Gadgil, আমি কস্তুৰী ৰঞ্জন কমিটিৰ বিষয়ে মনত পৰি পেলাব পাৰো ইয়াতে হয় নাই তেওঁ কি হৈছে যে এই যে ঘটনাটো হৈছে এই হুকাব পৰিস্থিতিটো তাৰ কাৰণে তেওঁ কেৰালা গভৰ্ণমেণ্টক ব্লেম কৰিছে আৰু এই গোটেই পৰিস্থিতিটোক এটা ম্যান মেড ট্ৰেজেডি হিচাপে তেওঁ ৰিকগনাইজ কৰিছে যে এইটো মানুহে সংঘটিত কৰা এটা ঘটনা ইয়াৰ কাৰণে ব্লেম আমি নিজৰ কৰিব নোৱাৰো আমি নিজকেই কৰিব লাগিব হয় নাই and it's Kerala government's failure to implement the vital ecological recommendations so আমাৰ গাডগিল কমিটিৰ ৰিকমেন্ডেশন বোৰ ভালকৈ ইমপ্লিমেন্ট হোৱা নাই বুলি তেওঁ কেৰালা গভৰ্ণমেণ্টক ব্লেম কৰিছে so what is landslide so landslide to ki hoy it's a sudden and rapid movement of a mass of rock soil debris down a slope okay so proper enake pori ahise hoy na due to gravity and it often occurs in areas with steep terrain and can be triggered by factors such as heavy rainfall earthquake and unstable ground condition hoy na so ki hoy je suppose সাগৰৰ পাৰত আমি এটা sandstone এটা বনাইছো okay sand castle এটা so wave আহি পেলাই হেতু কি হয় ভাঙি দিছে okay so তাত কি হয় যে আমি ডিফারেন্স তো এনেকুৱা হয় যে ইয়াতে suppose ঘৰ পাতি বা যেনেকুৱা এটা structure হয় না আছে তাত so হেতু কেনেকে ভাঙিব ইয়াত এনেকুৱা এটা wave আহিব এই wave টো পানীৰ নহয় এটো rock হ'ব পাৰে soil হ'ব পাৰে বা debris হ'ব পাৰে সেই ভূমিস্খলনটো আৰু যিয়ে আহি গোটেই যেটো আমাৰ structural integrity আছে সেই এৰিয়াটো হেতু ভাঙি দিয়ে হয় না গোটেই বিনষ্ট কৰি দিয়ে আৰু তাৰ পৰা কি হয় সোশিও ইকোনমিক যেটো আমাৰ সিচুৱেশন আছে হেতু ডিসরাপ্ট হয় নাই এতিয়া সব ওয়ায়ানাডৰ কন্ডিশনটোৱে সব গোটেই গাঁওখনেই নষ্ট হৈ গৈছে বিনষ্ট হৈ গৈছে মানুহ মৰিছে হয় না সো তাত কি এতিয়া একো সোশ্যাল লাইফ তেনেকুৱা নাই হয় নাই মানুহখিনি ওপৰত যেটো সাইকোলজিক্যাল ট্ৰমা থাকিব যিখিনি মানুহ জিয়াই আছে সো এইটো ডিকেট হটিকালৈকে থাকিব হয় নাই তেওঁলোকৰ ইকোনমিক লাইফ যেটো হয় নাই তেওঁলোকৰ ইকোনমিটো ডিসরাপ্ট হৈছে আৰু মোস্ট ইম্পৰ্টেন্টলি ইকোলজিক্যাল ডিসরাপশন যেটো হয় নাই ইকোলজিক্যাল ডিসরাপশন গোটেই যেটো সয়েল স্ট্ৰাকচাৰ হেতু অল্টাৰ্ড হৈ গৈছে হয় নাই সো ল্যান্ডস্লাইডৰ ক্ষতিৰ বিষয়ে আৰু কবলগীয়া আমাৰ একো নাই আৰু তেনেকে হয় নাই আমি দেখি আছো পঢ়ি আছো সো এটো এনেকুৱা কোট হয় যে in areas with steep terrain and can be triggered by factors ইয়াৰ reasons বহুত হ'ব পাৰে rainfallৰ কাৰণে হ'ব পাৰে earthquake and unstable ground conditions okay so let's see the causes of landslide natural causes ki je heavy rainfall খুব বেছি rainfall হৈ থাকিলে soil structure to কি হয় দুৰ্বল হৈ গৈ থাকিব হয় নাই erosion
earthquakes যেটো ground shaking movement হৈ থাকে এইটোৱে কি হয় যেটো surface level আছে হয়নে হেতু weak কৰি দি দিয়ে যাৰ কাৰণে কি হয় landslide to easily trigger হ'ব পাৰে then volcanic eruptions then আহিলে anthropogenic causes so deforestation যেতিয়া surface level to clay or vegetative cover থাকে হয় নাই so এইটোৱে আমাৰ যেটো soil structure থাকে এইটো এটা bind কৰি ৰাখে হয় নাই binding হৈ থাকে so হেতু যেতিয়া নোহোৱা হৈ গৈ থাকে এইটো weak হৈ গৈ থাকিব then encroachment in vulnerable terrains যেছে দুৰ্বল structure বোৰ আছে তাত যিমান constructive activities হৈ থাকে হয় নাই so তেনেকৈ soil structure to weak হৈ গৈ থাকিব uncontrolled excavation mining quarrying হয় নাই then climate change all right so these are the causes some are the man made and some are the natural why is Kerala prone to landslide heavy rainfall হয় তাত vulnerable land area high hazard zone seismic risk moderate seismic risk zone আছে হয় নাই then soil saturation all right see now let's talk about Gadgil committee recommendation jar karone Madhav Gadgile ki korise Kerala government to blame korise hoy na the 64% western Ghat is classified into ecological sensitive zone tinta zonot bhag kora ase ecological sensitive zone 1 2 and 3 in fact gute area to ecological sensitive area hisabe recognize korar kotha asile aru ecological sensitive zone 1 ot ki mana kora ase ate salt mining thermal power plants and dam construction eibor strictly prohibited ase hoy nai aru tat etu implement koribo karone eta decentralized approach eta loa hoise bottom to top approach for decentralization and enhancing local authority power so jate community involvement hoi thake community participation hoi thake hetu ta mention kora ase so আৰু এটা professional body এটা establish কৰা কৈছে যে under environment protection act 1986 হয় নাই so Gadgil committee এইকেটা recommendation কৰিছিলে then it also has restricted cultivation of tea coffee যিবিলাক commercial cultivation আছে হেতু restrict কৰিছে then কি আছে actively implement community forest resources provisions of the forest rights act okay so community involvement ৰ কথা কৈছে আৰু forest rights act ৰ under থকা গুটেই provision bila actively implement কৰাৰ কাৰণে recommend কৰিছিলে so কি measures লোৱা হৈছে ইন্ডিয়াত landslide ya যিকোনো disaster prohibition ৰ কাৰণে so disaster management act 2005 আমি already পঢ়িছো ইয়াত কি আছে steps বিলাক আছে হয় না এটা legal framework হয় কি হয় যিকোনো এটা disaster লগত cope up কৰিব কাৰণে হয় না তাত বিভিন্ন provisions আছে হয় না national landslide risk management strategy ইয়াত কি আছে যে early warning system হয় না early warning system monitoring then hazard mapping so keneke eta pre disaster agot কি step lobo pari during disasters ami কি step lobo paru then post disaster কি ami suppose evacuation hok hoy nai ba kenekwa ke relief camp ami organize koribo paru ei blakor bikhoy eta mention ase then jitu amar ndma guideline ase on landslide hazard management then National Institute of Disaster Management je capacity building or upor gurutto diye hoy nai initiatives like ensemble prediction system early warning system eta kotha hoy nai so eibur amar measure already loa hoise India to deal with the unforeseen disasters okay so ketaman MCQ loi oha hoise yate Gadgil committee report and Kasturi Ranjan committee report are related to kihor logot related so constitutional reform nohoy Ganga action plan nohoy linking of rivers nohoy then ki of protection of western Ghats okay so
Now let's talk about our second topic, that is sub-categorization of scheduled caste in India. Eto eta landmark judgment jitu joakali Supreme Court e deliver korise. Hoy nai eto ami kunkhon syllabusor logot relate koribo paru. GS2 Polity and Governance and Government Policy and Intervention. Reservation, a very controversial but a sensitive topic, right? So এইটো দিছে যে states can sub-classify SCs for quota. So SC category underত আকৌ যিবিলাক most vulnerable SC community আছে সেইটো identify কৰি পেলাই যিটো preferential treatment দিয়াৰ কথা কৈছে, and that will ensure the equity and social justice. All right, so এই বিষয়ে আমি এতিয়া ভালকৈ আলোচনা কৰিম কি কৈছে. So, the Supreme Court of India allowed the sub-categorization of scheduled caste in reservation, enhancing protection for underrepresented groups in 6:1 ratio landmark verdict. Okay, so কি কৰিছে যে SC community under, SC categorizationৰ underত যিখিনি most vulnerable या backward community আছে, most vulnerable and backward যিখিনি uplift কৰাৰ এতিয়াও জৰুৰী আছে, হয় নাই? So backward community আছে তেওঁলোকক যাতে এটা preferential treatment দিয়া হয়, হয় নাই? কিহৰ কাৰণে? যাতে uplift কৰিব পাৰে, হয় নাই? So preferential treatment দিয়া হয় যাতে for the upliftment of underrepresented groups. Sabo a keywords to underrepresented. All right. So, yes, right to sub-classify some. So, Supreme Court verdict 2024. The states can sub-classify SCs to provide more preferential treatment in public employment and education. Okay, kiki khetro public employment and education. Okay, so কি কৰিব দিছে, এই যে সাব ক্লাসিফায়ার কথা কৈছে, সাব ক্লাসিফিকেশনৰ কথা কৈছে. Based on the principle from the Indra Sawhney case, backward classes can be classified into backward and more backward. So কি হৈছিলে, যিটো other backward class আছে, হয় নাই? So তেওঁ কৈছিলে যে যিখিনি wealthy আছে বা fluent আছে তেওঁলোকক preferential treatmenটৰ পৰা exclude কৰিব লাগে, আৰু যিখিনি actually backward হয় या more backward হয় তেওঁলোককহে যাতে preferential treatmentটো দিয়া হয়, হয় নাই? So এই বিষয়ে আমি সবিশেষ জানিম এতিয়া. So constitutional basis to চাও, Article 15 and Article 16 support states power to sub-classify scheduled caste for affirmative action, the policy of affirmative action. So according to that কি হয় যে state কেতিয়াও কোনো মানুহক, হয় নাই, কাকো তেওঁ discriminate কৰিব নোৱাৰে on the basis of race, religion and sex. All right, কিন্তু কি হয় যে এখন unequal society unequal treatment দিয়াটো জৰুৰী হৈ পৰে, হয় নাই? আৰু এইটো এটা positive discrimination বুলি কৈছে. So মানুহখিনি এই upliftment কৰিবৰ কাৰণে যেটো affirmative action adopt কৰা হৈছে, এই বিষয়ে আমি কথা পাতিছো এতিয়া. So states power to sub-classify scheduled caste for the affirmative action. So creamy layer principle তোৰ বিষয়ে আমি পঢ়িম. Some judges suggested extending this principle to SCs and STs to exclude affluent individuals. So কিছুমান judge কি কৰিছে, এইটো ৰিকমেন্ড কৰিছে যে এই যে OBC আমাৰ ক্ৰিমি লেয়াৰটো আছে, হয় না, এইটো SC আৰু ST কমিউনিটিটো ইমপ্লিমেন্ট কৰিব লাগে, যিখিনি অলৰেডি wealthy হয়, affluent হয়, হয় নাই, বা formative হৈ যায়. So তেওঁলোকক এতিয়া আকৌ ইমান preferential treatment দিয়াৰ একো প্ৰয়োজন নাই, তেনেকে কৈছে. Okay, so let's see root of the case. আমি পুৰণা সময়লৈ এতিয়া গুচি যাও. 1975ত পাঞ্জাব state খনে এইটো ইমপ্লিমেন্ট কৰিছিলে. কি কৰিছিলে তেওঁলোকে? Divided 25% SC reservation into two categories. দুটা category ভগাইছিলে. First category টো হৈছিলে
that first category তেওঁলোকে সিটটো ৰিজাৰ্ভ কৰিছিলে কাৰ কাৰণে দুটা কমিউনিটিৰ কাৰণে বাল্মিকি and মাজহাবী শিখ কমিউনিটিৰ কাৰণে হয় যিটো ইকনমিকেলি and educationally backward আছিলে আৰু second categoryটো আছিলে for the rest of SC communities. So according to that, ইহঁতক কি কৰা হৈছিলে more backward হিচাপে recognize কৰিছিলে যাৰ কাৰণে তেওঁলোকক preferential treatment দিয়া হৈছিলে হয় নাই then আকৌ same বস্তুটো কোনে implement কৰিলে অন্ধ্ৰ প্ৰদেশে okay but 2004 ত এইটো যেটো sub classification আছিলে states বিলাকৰ এইটো আকৌ struck down কৰা হ'ল by supreme court okay কিহৰ কাৰণে struck down কৰা হ'ল বা কিয় এইটো implement কৰিব নোৱাৰে let's see so legality of sub categorization to some so EV Sinama versus state of Andhra Pradesh Supreme Court ruled that states lack the power to create sub classification within SCs okay so state এইটো schedule caste মানুহখিনিৰ মাজত কি কয় classification কৰিব নোৱাৰে এইটো কোনে পাৰে বাৰু Coxon, only president has the power to notify who are the SCs and STs, right? So, hetu, teoloke point to prove korile, emphasizing the need to treat the SC list as a single class for equality. Teoloke koise je SC community mazot more backward, less backward, enekwa different categorization kora kotha nai. Gute SC jitu schedule caste category ase, itu eta single entity hoy, teneke, hoy nai. So, Article 341 কি কয়? Article 341 of Indian Constitution empowers the president to specify and notify schedule caste in relation to a state in consultation with the governor and allows parliament to modify the list through legislation. Okay, so only president has that power not state okay so constitutionally only president can specify and notify schedule caste okay in relation to a state konoba ekhon casteor manuhok jodi SC hisabe te recognize koribo loga hoy okay so hetu okol president e pare aru kar logot discuss kori pare se govern hey state khonor governor logot and after that he allows parliament to modify the list all right so এইটো so যেতিয়া প্ৰেসিডেন্টৰ সেই পাৱাৰটো আছে so ষ্টেটে কেনেকৈ কৰিব পাৰিব হেতু ক্লাসিফিকেশন কৰিব পাৰিব so এইটো প্ৰিন্সিপল এপ্লাই কৰি পেলাই 2004 ত সুপ্ৰিম কোৰ্টে এই সাব ক্লাসিফিকেশন কৰা যেটো ষ্টেট বিলাকে কৰি আছিল হেতু স্ট্ৰাক ডাউন কৰি দিলে হয়নে so justice Gavani's perspective Gavani কি কৈছে so individuals who have benefited etu amar joakali jetu verdict asile tar bikhoye kotha pati asu okay who have benefited from reservation and reached higher social and economic status should be considered part of the creamy layer or কৈছে যে যিবিলাক community already কি হৈছে reservationer advantage লৈ প্রায় নিজকে establish কৰি লৈছে তেওঁলোকক আৰু free ya preferential treatment or দৰকাৰ নাই হয় নাই so তেওঁলোকক creamy layer part হিচাপে গণ্য কৰিব পাৰি হয় নাই then excluding the affluent from reservation benefits is essential in achieving real equality so real equality achieve কৰিব কাৰণে যিখিনি মানুহ already affluent হয় যিখিনি মানুহ already strong হয় নাই যাক একো সহায়ৰ প্ৰয়োজন নাই হয় নাই সো সেইখিনি মানুহৰ পৰা প্ৰিফাৰেন্সিয়াল ট্ৰিটমেন্টটো আমি এতিয়া কি কৰিব লাগে আতৰাই দিব লাগে তেনেকেহে আমি এতিয়া ইকুৱেলিটি এচিভ কৰিব পাৰিম সো তেনেকে যেতিয়া আমি চাব যাও হয় নাই সো জেনাৰেল ক্যাটেগৰি পিপল জেনাৰেল ক্যাটেগৰিটো এনেকুৱা মানুহ আছে কিছুমান যাক মানে এতিয়াও ৰিজাৰ্ভেশনৰ দৰকাৰ হয় নাই সো তেওঁলোকে ইমানখিনি এস্টাবলিশড হ'ব পৰা নাই এতিয়া হয় নাই সো then after that duty of the state so state or key duty ase yate so justice Gabai emphasized that state's duty is to provide preferential treatment to underrepresented backward classes jikhini underrepresented ase vulnerable classes ase তেওঁলোকক preferential treatment দিয়াৰ কথা কৈছে unequals must be treated unequally to achieve the real equality so এই লাইনটো চাওক আমি যিকোনো এটা মেইন শোৰ আনসাৰৰ এইটো আমি এড কৰি প্লাই আনসাৰটো এনৰিচ কৰিব পাৰো সো unequal society এখনত unequal treatment দিয়াটো জৰুৰী হয় to achieve the real equality or social justice all right so then dissenting opinion কি কৈছে যে justice Bela Trivedi কি কৈছে that
Justice Bela Trivedi to dissent কৰিছে and argues that states do not have the power to alter the presidential list of scheduled castes হয় নাই so কৈছে যে ষ্টেটৰ এইখিনি পাৱাৰ নাই আমি অলৰেডি পঢ়িলো about article 341 right then reservation policy of India অকনমান reservation policy টোৰ বিষয়ে আমি পঢ়ি চাও so এনেকুৱা হৈছে যে it's a very controversial topic and a very sensitive topic কোনোবাই এই বিষয়ে কথা কলেও গালি খাব লাগিব হয় নাই so তেনেকুৱাকে so reservation কেতিয়া start হলে কেনেকে হলে so initially কি আছিলে এইটো যে 15% civil caste কাৰণে আছিলে and 7.5% আছিলে ST ৰ কাৰণে হয় নাই আৰু এইটো কেনেকে introduce কৰা হৈছিলে যে as a temporary measure for 10 years so 10 বছৰৰ কাৰণে এইটো implement কৰা হৈছে কাৰণ সেইখিনি সময় যেনেকুৱা এটা unequal situation asile the way people were discriminated exploited and tortured হয় নাই so সেইখিনি সময়ৰ situation টো change কৰিবৰ কাৰণে এইটো তেনেকৈ আৰু যিখিনি আমাৰ exploited মানুহ আছিলে তেওঁলোকক uplift কৰিবৰ কাৰণে এইটো introduce কৰা হৈছিলে হয় নাই purpose কি আছিলে তাৰ to ensure adequate representation of SCs and STs in government service and educational institute যাতে তেওঁলোকৰ মানুহখিনিও কি হয় যে SC আৰু ST মানুহখিনিও যদি government service and educational institute তেওঁলোকে empowered হ'ব পাৰে হয় নাই so সেইটো কাৰণে বাট সময়ৰ লগে লগে এইটো কি হয় যে politicians হওক বা কিছুমান মানুহ এইটো as a কি হয় পাৰ্সোনাল ভেন্ডেটা হিচাপে এইটো লৈ ললে হয় নাই আৰু এইটো বিভিন্ন এমেন্ডমেন্টৰ থ্ৰুৰে এইটো এক্সটেন্ড হৈ গৈ থাকিলে দেন মণ্ডল কমিশন আহিলে 1979 so it's established to identify socially or educationally backward classes so কিয় establish কৰিছিলে যিখিনি socially সামাজিক ভাবে হয় নাই আৰু শিক্ষাগতভাৱে backward হয় দেন আকৌ কি কৰিলে এইটো কমিশনে 27% reservation recommend কৰিলে for other backward classes হয় নাই আৰু এইটো কি হয় যে যেতিয়া এইটো it added to the existing reservation for SC and ST so এইটো question হ'ব পাৰে 27% mandal commission হয় নাই OBC ৰ কাৰণে and কেতিয়া implement হৈছিলে 1990 all right then আহিলে ইন্দ্ৰ সাহনী কেছ জাস্ট আমি পঢ়িছো যোৱাকালি এই verdictটোত ইন্দ্ৰ সাহনীৰ কেছটো reference অনা হৈছে হয় নাই যে challenge the implementation of mandal commission's recommendations so mandal commission যেটো 27% recommendation কৰিছিলে হয় নাই হেইটো challenge কৰিলে then but supreme court upheld 27% reservation for OBCs introduced the concept of creamy layer so creamy layer concept টো introduce হৈছিলে কেতিয়া ইন্দ্ৰ সাহনী কেছত হয় নাই যে যিখিনি affluent মানুহ আছে বা already wealthy আছে so they will be excluded suppose কোনোবা IAS officer হওক বা professor হওক হয় নাই so they do not need reservation right তেওঁলোকৰ ল'ৰা ছোৱালীখিনিৰ reservation নালাগে বা financial aid নালাগে হয় নাই so তেওঁলোকে কি হয় they are excluded from the benefit of preferential treatments all right so possible challenges for subcategorization so subcategorization challenges কি হ'ব পাৰে legal challenges already আছে যেটো আমাৰ কি কয় state কেতিয়াও আমাৰ subcategorization কৰিব নোৱাৰে constitutionally it is bestowed on the president right according to article 341 data limitation আমাৰ adequate data নাই যিখিনি আছে আমি data বিষয়ে গম পাইছো 2011 census ৰ ওপৰতহে based কৰি পেলাই পাইছো 2011 ত কেনেকুৱা আছিল আৰু এতিয়া কিমান জনসংখ্যা বাঢ়িলে কিমান alter হল এই বিষয়ে আমাৰ adequate representation নাই untouchability হয় নাই so যিবিলাক historic আমাৰ কিছুমান wrong হৈ আছে so হয় নাই so এইবিলাকৰ ওপৰত কি হয় এইবিলাক কিছুমান আমাৰ challenges আছে so সেইবিলাক historic wrong বোৰ আমি লগে amend কৰিব নোৱাৰো হয় নাই so কেইটামান question লৈ অহা হৈছে যে who has the right to decide who will be included in the list of scheduled caste and scheduled tribe কোনে এইটো modify কৰিব list খন হয় নাই কাক add কৰিব কাক exclude কৰিব হয় নাই so parliament president supreme court governor of the state আমি already পঢ়িছো এইটো president হয় নাই then আকৌ এটা question আছে যে which committee recommended 27% reservation of the OBCs in a government job in 1991 so Jogendranath Mandal Commission BP Mandal Committee Dilip Singh Bhuria Committee and UN Darbar Committee এইটো আপোনালোকে আমাক comment sectionত comment কৰি জনাব so আজি এইখিনিয়ে আছিল আমাৰ ডিসকাস কৰিবলগীয়া বিষয় কাইলে আমি আকৌ আহিম কেইটামান গুৰুত্বপূৰ্ণ বিষয় লৈ পেলাই till then stay updated and stay informed thank you